Destiny Etiko, congratulations. This your wedding gown fit you. See as you fine. Hey, fine girl, no pimples. Eh, congratulations. Actress Destiny Etiko don unveil her secret hidden husband. Abeg, make we wish her congratulations. See people dey happy with her. Hello everybody, welcome back to my YouTube channel. Thank you very much for watching. God bless you. If today is your first time, you are highly welcome. Please consider to subscribe, share, like, smash on the bell icon, click on the first option, all. God bless everybody. My returning viewers, thank you so much. So today, make we enter inside the interesting ogbonge gist in town. Yeah. So my people, you're welcome back to my channel. Thank you so much. God bless you. So if today might be your first time and you never subscribe, make you try subscribe to our YouTube channel. Yes, we dey try small small, dey bring gossip, especially gossip, because me, I know say many people like gossip. And me too, me as I dey here, gossip na my hobby. I love gossip like no man business. So as I see this one, this one really enter well well. In fact, the wedding dress is so beautiful. The way she look so cute. See how beautiful she dey look. Eh? See the handsome bobo wey stand beside her. When I come waka jam this one, I come even see say people come dey praise her, dey happy with her. See them now, dey shout, "Hey, Drama Don!" I say, "Ah ah." Drama Don don see breast as she pack and put for chest. Now I say, this wedding cloth, this wedding dress fit her well well o. I say, ah ah, who no like better thing? Who be woman? Who no go see Destiny, make him body no go, "Ah, hey, hey, Destiny, you too fine. Na breast be this." When I come see her, I say, ah, make me I go waka, make I check wetin dey happen with Destiny. So why Destiny go marry secretly? Why she go do marriage secretly, no tell people? But secret people come dey happy with her, dey happy with her. She put the pictures, put pictures of she and the bobo, put herself picture, come dey do shakara for us, make we dey see am. I say, ah ah. And I come watch her now, I say, ah, this one na original wedding, abi na fake wedding? Which day Destiny go marry, make we no go know? This one no possible. Now I say make I go check the matter. Because as I dey see this her groom, na actor e be. I say this one fit resemble where dem dey shoot movie o. E no fit be original. I say, oh yeah, make I go check am again for our social media handle. I come see this our sister like this. I come see fan. I say, ah, fan again on wedding day, they put fan, make they blow am. No, this one no be original wedding. Na photocopy wedding. Now I come waka go deep, deep, deep. As I go deeper, the deeper you see. I waka again, I see say people dey celebrate her. Hey, they dey happy. No see where they dey happy, they take picture. Before I come see say no be real wedding o. Na the one make dem take dey act movie o. Na for movie set o. Now I say, okay, but why they come say, my people, wahala be like Brazil. But the wedding dress fit her well well, sha. The husband sef fit her well well. They just be like follow come. Chai! Na wow, wedding go fit this girl o. Wedding go really fit her. But these people wey come dey celebrate her, na that one, na dem come spoil everything, come make me think say na original wedding. Na make me run come. The way they take deceive me, go to watch her. Na so I take deceive una come here now. Abeg, I no want make people come for me now say, eh, na movie. I know say na movie. I dey tell una now. Before some people go leave comments, begin dey talk, eh, na movie now. You no know say, I don know say na movie now. When I come go deeper, go search am now, I see say, ah, no be even original wedding. But no wahala. We go still carry am come because the wedding cloth fit her. We just pray make she wed. So that our sugar daddies, our papa dem, they go dey rest. You know say all these kind babes for Nollywood, na dem dey collect people husband. So if they marry now, people husband go rest. See how she fine. Una see how she package breast put on top. Nobody go see this one, make high no go fall. Na dem dey collect people husband. May God give them their own husband. We don tire to dey lose our husbands to all these kind big breast ladies. When I see am, the thing sweet me for belle. I say, ah, the thing, though no be original, but it is well. Original one go come to pass. As they dey celebrate her like this, e go come to reality. Anyway, the movie directors, una try you. Una no fit tell her say make she package the breast, keep for ground. See as they put am on top her neck. Ah, wow, I no know if anyway, sha o, I no dey against her dressing. I like her. And our sugar daddies, they are not complaining. They like am too. Hey, Destiny Etiko. Etiko Tiko. Only you na waka come. See your breast. Only you. You pack seven people breast, put on top chest. They do shakara. You no fit carry come give me. Me, I be breastless person. I no get breast. Anyway, no problem. I no get breast, but I get future. My future bright, even if the breast no bright. Oh my God. Abeg, congratulations to her. Despite say na movie, the thing fit her well, well. E fit her. E fit her. E fit her. As I see her, ooh, the thing enter my eye. I think say na real. Before I come go dig, come see say no be real. So my people, make una no vex say I draw una come here. Na the way they take draw me, go wrong, watch am. Na I take draw come, carry una come here. So once again, congratulations to her, even if na film. We wish make e come to pass for her life soon. We go celebrate her. Very, very important, because people like this, God need to give them husband. We need to pray for them o, because they too fine. They go just dey cause problem for society. Homes go dey break. Marriages go dey scatter because of man cannot take their eyes away from them. Fine, yes, dem fine. Nyash, breast, dem get am. And na wetin Nigerian man like be that. So we just pray make dem get husband sharp, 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 because we don tire to dey lose our husbands. We don tire. Especially all these husbands wey say dem never suck breast belle full for their mama own before they come go marry. Na dem dey need am pass. So God, abeg provide husband for Destiny o, and all the actresses make dem dey collect people husband. Abeg provide husband for them. I know say some sef, dem no wan marry sef. Dem prefer to dey carry sugar daddy, dey collect people husband. I know. Anyone wey no wan marry, it is well. God go do the same to her in the future. But the one wey wan marry, no get, God go provide for them. Make una join me in prayer and pray for all these celebrities, because God need to do something for their body. Anyway, my darling people, I leave una for this place because my gossip don already expire. Make una no vex with me say I trick una come here o. Na so they take trick me too. Now I say no, no be only me go fall for this mugu, this trick. They dey say April fool, this one na May fool. Oh, no be only me go be the May fool. I go carry many follow body. Na im make I carry am come here like this. Make una no vex with me, I beg. I love una so much. Stay blessed. God bless you. One love. Mwah. Brother, I don tell you say I don tire for Naija o. Brother, I don tell you say me I don tire for Naija o. E don tey wey me tire for Naija o. I dey tell you, brother, me I don tire for Naija o. Pastor, native doctor o, dem dey do challenge o for Naija. Oh, mama me, me I don tire for Naija o. Make una take me, make una take me out of Naija. Brother, make una take me. I don tire for Naija o. Hey, brother, me I